FSI Cantonese Basic Course, Lesson 2. Classroom phrases. A. Learn to respond to the following classroom instructions. 1. 而家我問你，你答我。而家我問你，你答我。 2. 而家你哋自己問，自己答。而家你哋自己問，自己答。 3. 繼續，繼續。 4. 你做 A， 你做 B。你做 A， 你做 B。 B. The following are some comments that the teacher may make on your recitations. 5. 啱啦，啱啦， Or 啱啦，啱啦， 6. 係咁啦，係咁啦， 7. 係啦，係啦， 8. 好準，好準， 9. 講得好，講得好， 10. 講得唔好，講得唔好， 11. 差唔多，差唔多， 12. 要熟啲，要熟啲， 13. 大聲啲，大聲啲。Basic Cantonese, Lesson 2. 1. Basic Conversation. A. Build-up. The build-ups will be given 6 times. The first 3 times you listen only. The second 3 times repeat in the pauses provided. 先生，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 先生。貴姓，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 貴姓。啊啊啊啊啊啊。小姐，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 小姐貴姓啊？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 我姓黃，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 我姓黃。黃小姐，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 黃小姐。呢呢呢呢呢呢。先生呢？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 小姓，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 小姓劉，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 小姓劉。劉生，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 劉生。乜嘢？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  Or 咩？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 
咩 or 咩咩咩咩咩咩姓咩啊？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 朋友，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 朋友。你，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 你朋友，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 你朋友姓咩啊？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 姓馬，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 姓馬。嘅嘅嘅嘅嘅嘅，姓馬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 嘅。佢佢佢佢佢佢佢姓馬嘅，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 佢姓馬嘅。廣東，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 廣東。人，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 人。廣東人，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 廣東人。係唔係啊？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 佢係唔係廣東人啊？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 上海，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 上海人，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 上海人。唔係啊，佢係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 上海人。咁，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 咁你呢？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 都都都都都都都係上海人，都係上海人，
都係上海人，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 我都係上海人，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 我都係上海人。B. Recapitulation. First, the recapitulation will be given with no pauses. Just listen. 小姐貴姓啊？我姓黃。黃小姐。先生呢？小姓劉。劉生。你朋友姓咩啊？佢姓馬嘅。佢係唔係廣東人啊？唔係啊，佢係上海人。咁你呢？我都係上海人。Now it will be given again. Listen and repeat during the pauses provided. 小姐貴姓啊？小姐貴姓啊？我姓黃。我姓黃。黃小姐。黃小姐。先生呢？先生呢？小姓劉。小姓劉。劉生。劉生。你朋友姓咩啊？你朋友姓咩啊？佢姓馬嘅。佢姓馬嘅。佢係唔係廣東人啊？佢係唔係廣東人啊？唔係啊，佢係上海人。唔係啊，佢係上海人。咁你呢？咁你呢？我都係上海人。我都係上海人。Lesson 2. 1. B, D, G, and J. Compare English and Chinese. B. English. Bean. 邊個？ Bow. 布。 Buoy. 杯。 Bun. 賓。 Buy. 拜。 D. Dough. 到。 Die. 大。 Ding. 丁。 Deem. 掂。 G. Gay. 記。 Gum. 禁。 Guy. 界。 Guava. 廣東。 J. Joy. 再。 G. 至。 Jew. 照。 Joe. 做。 2. P, T, K, and CH. English and Cantonese. English first. P. Ping pong. 朋友。 Pay. 屁。 Pie. 派。 Po. 鋪。 Put. 匹。 T. English first. Tie. 胎。 Team. 添。 Top. 塔。 Tong. 燙。 K. English first. Cow. 靠。 K. 企。 Cut. 咳。 Cup. 吸。 CH. English first. Chuck. 測。 Chew. 超。 Chow. 臭。 Chip. 切。 3. UN, as in. 日本。日本人。 Compare Cantonese and English. Cantonese first. 1. 本。本。本。 Boon. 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 2. English first. Boon. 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 本。本。本。
4. 佢 Listen and repeat. 佢佢佢佢佢對唔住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 對對對對對 5. 要 Listen and repeat. 1. 小姐小姐小姐 2. 小小小 6. Tone practice. Listen and repeat in the pauses provided. 1. 都姓係 2. 都姓係姓都 3. 都姓係都係都 4. 都張 5. 張都張 6. 小你 7. 小你小 8. 係人係 Lesson 2. Drills. 1. Transformation drill. Transform the sentences from positive to negative. Example. Teacher. 佢係上海人， Student. 佢唔係上海人， 1. 佢係上海人，佢唔係上海人， 2. 佢哋係廣東人，佢哋唔係廣東人， 3. 我係中國人，我唔係中國人， 4. 我哋係中國人，我哋唔係中國人， 5. 你係英國人，你唔係英國人。 2. Substitution drill. Substitute the cue in the appropriate position, following the pattern of the example. Example. Teacher. 佢哋係廣東人，上海人， Student. 佢哋係上海人， 1. 佢哋係上海人，美國人，佢哋係美國人， 2. 佢哋係美國人，英國人，佢哋係英國人， 3. 佢哋係英國人，日本人，佢哋係日本人， 4. 佢哋係日本人，中國人，佢哋係中國人， 5. 佢哋係中國人，廣東人，佢哋係廣東人。 3. Substitution drill. Substitute the cue in the appropriate positions, following the pattern of the example. Example. Teacher.
我係上海人。你哋 Student. 你哋係上海人。 Teacher. 你哋係上海人，中國人。 Student. 你哋係中國人。 1. 佢係英國人。佢哋佢哋係英國人。 2. 佢哋係英國人。你哋你哋係英國人。 3. 你哋係英國人，美國人。你哋係美國人。 4. 你哋係美國人，我係美國人。 5. 我係學生，先生。我係先生。 4. Expansion drill. Expand the cue sentences as indicated in the example. Example. Teacher. 佢唔係李太。 Student. 佢唔係李太，我係。 1. 佢唔係張生。佢唔係張生，我係。 2. 佢唔係陳小姐。佢唔係陳小姐，我係。 3. 佢唔係何生。佢唔係何生，我係。 4. 佢唔係李太。佢唔係李太，我係。 5. 佢唔係陳生。佢唔係陳生，我係。 5. Transformation drill. Transform the sentences from statement to question, following the pattern of the example. Example. Teacher. 我係美國人。 Student. 你係唔係美國人啊？ 1. 我係廣東人。你係唔係廣東人啊？ 2. 我係黃生。你係唔係黃生啊？ 3. 佢係李生。佢係唔係李生啊？ 4. 我係美國人。你係唔係美國人啊？ 5. 我哋係日本人。你哋係唔係日本人啊？ 6. 佢係中國人。佢係唔係中國人啊？ 6. Response drill. Respond according to the pattern of the example. Example. Teacher. 張小姐係唔係美國人啊？英國人。 Student. 唔係，佢係英國人。 1. 你係唔係英國人啊？美國人。唔係，我係美國人。 2. 你係唔係上海人啊？廣東人。唔係，我係廣東人。 3. 張生係唔係廣東人啊？上海人。唔係，佢係上海人。 4. 馬太係唔係英國人啊？美國人。唔係，佢係美國人。 5. 佢係唔係上海人啊？台山人。
係，佢係台山人。 7. Conversation exercise. Carry on the conversation following the pattern of the example. Example. A, 你係唔係張小姐啊？ B. 唔係，我姓陳。 1. A, 陳生啊？你係唔係陳生啊？ B. 何？唔係，我姓何。 2. A, 李小姐啊？你係唔係李小姐啊？ B. 張？唔係，我姓張。 3. A, 陳太啊？你係唔係陳太啊？ B. 何？唔係，我姓何。 4. A, 李生啊？你係唔係李生啊？ B. 張？唔係，我姓張。 5. A, 何小姐啊？你係唔係何小姐啊？ B. 陳？唔係，我姓陳。 This is the end of Lesson 2, Tape 1. Continued on Tape 2.